en prie, c'est joué. Vous n'en avez pas assez de vos épopées crapuleuses? Coffre-fort ne suivra pas le corbillard. Même avec de grosses couilles en or à la fin de ce putain de scénar. C'est quelques brefs de comptoir qui rêvent de nous voir crever sous les poids. L'angle d'un de ces vieux trottoirs où l'information au noir rendu tristement célèbre notre organisation. Ma voix traîne dans des affaires louches. Si la plus vieille machine à désinformer du monde sortait de ma grande bouche, j'aurais des milliards en banque, d'encombrantes fiches sur ces hommes de pouvoir dissimulés dans une bonne planque. Les juges sauront que je gruge comme eux, avec un âne pâté de baveux, histoire de soudoyer la partie civile, au nez à la barbe de ce sénile procureur, lequel implore mon pardon devant ses familles en pleurs. Putain, le verdict est sans appel, aucune preuve. J'investirai avec la thune de ce procès dans des voitures neuves. À la terrasse de chez Edgar, c'est amusant de voir comment les cols blancs baissent du regard. Albert, dépêche-toi, comme d'hab. Serre-moi 2 verres de la pisse d'âne que tu sers à tous ces crevards qui sont à ton rat. Tout de suite, chef, nous vivons une époque où la fringale du pouvoir défie la faim et la soif, titre le quotidien de la veille, que je décortique sous l'œil éclairé de mon acolyte d'après ses sombres conseils. Bref, la fausse mornif ne rapporte plus, de toute façon qui l'eût cru. Quelques banquiers onéreux aujourd'hui en cabane, loin des parterres fleuris et généreux du boulevard Haussmann. En toute modestie, je fus cette ombre de la rue que chantait Edith Piaf. J'en suis revenu étrangement, les mains pleines de balafres en souvenir de ces années folles, à trop gratter le plancher avant de ramasser le pactole. D'une activité clandestine, nos rumeurs et spéculations nous ont conduits à la tête d'une formidable mine d'informations occultes et malhonnêtes. Le coffre-fort ne suivra pas le corbillard, même avec de grosses couilles en or à la fin de ce putain de scénar. C'est quelques brefs de comptoir qui rêvent de nous voir crever sous les poux à l'angle d'un de ces vieux trottoirs où l'information au noir tristement célèbre notre organisation. Classez-nous dans la pègre, chez les gros vendeurs de salade sans vinaigre, là où les ex-mecs ont pris du poids. Tu vois petit, comment nos pages d'Hécati les ont fait plonger, et qu'il ne leur reste même pas un os à ronger. Maths et politique sortis de tôle, rire jaune à mon passage. Et dans la pire faune, c'était la seule espèce à foutre en cage. Les rois du braconnage refourquent toujours, seuls les vrais sont restés pour assasier cette dalle de vautour. Et comme y avait pas grand chose dans la timbale, j'en ai vu tuer pour 25 balles. Et puis après, c'était les perdreaux qui rappliquaient sur un air de cymbale. Ils sifflaient la Marseillaise en décortiquant ton sobriquet. Ceux qui ont su se projeter plus loin que demain dans l'avenir t'avertissent du danger sur les coups à venir et te disent qu'il n'y a pas pire que ce qu'ils détiennent dans leur stock. Aucun rapport avec le doc, refourgué par Dédé les doigts de fée. Ex-contrebandier d'alcool et de clopes, ce con toujours à changer de piole de peur qu'on le chope. Et puis ils comprennent pas comment les tiens par le collet. Politicard poulet, j'ai toutes les armes que tu voulais. J'ai toutes les armes que tu voulais. Le coffre-fort ne suivra pas le corbillard, même avec de grosses couilles en or à la fin de ce putain de scénar. C'est quelques brefs de comptoir qui rêvent de nous voir crever sous les poux à l'angle d'un de ces vieux trottoirs où l'information au noir rendu tristement célèbre notre organisation.